Hello. Gagayem ken kakabsat. Daytoy ti kabsat yung ni Ilocana Pinay ti UK. Nang saganak kada kayo ti maysa nga kanta nga innak pinagadalan. Kanta digitay idi ubingak mangmanggid ko daytoy nga kanta digitay nababartek. Ket padasek no kayak pay laing nga kantaen. Nga ruden apo. Sige mangrugi tayon. Pagpaspasensahan niyo ti boss ko ta syakit hanak met nga nalaing nga kansyon nga talaga. No puraw tay bukel tambong-tambong. No nalabag tay bukel ay bugbugayong. No nangisit tay bukel takit kalding. No nasiling tay bukel ay ukel-ukel. No natangken tay bukel ay niyog daytan. No nalabag tay bukel ay kamatis dayta. No nagkulog tay bukel ay ibong dayta. No nagkuti tay bukel ay sikog dayta. Dayjay langin na apo. Ay adda pay maysa. Idi ubingak adda ti malagip ko ni iti malim. Ayaban na kami daydi apong ko. Tapos adu ti istorya na. Adda ti 4 years old dakidi. Talaga nga impakabesa na kanyak daytoy nga panagbilang. Nga ti kunanakit bilang kano iti gerilya. Iti panahon ti gubat. Madikbit amo angin agpaypay susuguro talaga nga natanda anak ta na medyo nalakalang met nga ikabesa. Panagbilang iti jakamo no amuyo daytoy. Nga digitay babakot nga nataingan nga Ilocano. 1 to 10 nga panagbilang kano ti gerilya. Tsaka mo agpaypay so nga lukluk na kami lang daydi apong ko. Sige, irugik kasla 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kasla maysa, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ti kano gerilya, ti kuna daydi apong ko ket kunana. May sagan, duagan, talogan, sapatit, tuatit, baribad, timpak, palawik, pawik, quick. O, 10. Ulitin tayo. May sagan, duagan, talogan, sapatit, tuatit, baribad, timpak, palawik, pawik, quick. O, di ba? Namanak ko yun sa namanak kini apong ko dayjay apong ko nga lakay ta syakit di makilakiti bakit kin lakay nga apong ti kastoy ti tuming wenno ay basta apong ko inang ti tatang ko ijaya nga dimakkel so nga natantanda anak dayjay no iti mo malimen ayaban na kamin o kanakit adu ti istorya na adu ti malagip ko nga istoryain na daydi apong ko istoryak to no maminsan ta no adamit mabati aya okay bye bye. Love you mga patak nga Ilocanos.